Малпасько, туннэ куноелэн вань юанъёслы валэктонэз вань. Котькуд югдуръя секыт юанъя аслаз малпанэз. Со литературовед, со критик, со уно аръёс ӵоже дышетэ студентъёсты. Монэ но дышетӥз. Мон али но ӵемысь юанъёслы валэктон басьтон понна со доры мынӥсько. Туннэ куное Александр Григорьевич Шкляев. Ӟечбуресь, Александр Григорьевич. Ӟечбуресь. Тӥ улонлэн котьку, вот туннэ нуналлэз тодӥськоды тӥ, котькуд улонлэн ӧраз. Вот туннэ нырысетӥ ивор, кудӥз лыдӟиды тӥ, кудӥз тӥледыз паймытӥз, кыӵе со вал? Мон журналист, соин ик котьку но кылзӥсько, но туннэ но кыӵе иворез ӧй на кылы. Малы ке шуоно, мукет ужъёсын султӥ но, интернетэ но ӧй пыры, радиое но ӧй пыры. Соин ик верасько, честно шуыны луоз, туннэ номыр ӧй кылы на. Мар адӟи ульчаысь, сое гинэ. А нош тӥ журналист луыны прямо вот пичи дырысенды малпады-а? Ку со тӥляд малпанды, мылкыдды кылдӥз журналист луыны? Туж пичи дырысен, малы ке шуоно, радиомы ӧй вал, милям ульчаямы гуртын вал радиофикация, но мон пичи ульчаын улӥ, палэнын, отын радио ӧй вал, мон ачим сое кыски полатисен, сэрегозь спичка коробкаен, шпулькаен, и отчы сӥньыс бырттыса, шпулькаен тазьы бергатӥсько вал но. Отын кыӵе ке тыр-р вазе вал, и мон верасько вал. Кин ке палэнэтӥ ортче ке вал, укно ултӥ юало пе вал анай-атаелэсь: «Тӥляд радио пыртӥзы ини, мар-а?» — шуыса. Соин ик мон нырысь радист вал. Тӥ туж бадӟым семьяысь, тӥ 11-тӥ пинал. Озьы. Со шулдыр улон-а, яке всё-таки со курадӟыса улон-а? Со удача шуыны луоз, малы ке шуоно, мон вал берлоез, и соин ик мон будӥ агайёслэн, апайёслэн пельпум вылазы шуыны луоз. Собере соос котькудӥз дышетске вал, и мон туж пичи дырысеным соослэсь книгаоссэс адӟылӥ. Удмурт литературая, ӟуч литературая, и мон нырысь суредъёссэ учкисько вал, и со суредъёс монэ ӧтизы азьлань, шуыны луоз. Нош нырысетӥ классэ мынэмдэс тодӥськоды на? Мон нырысетӥ классэ мынэмме и туж тодӥсько, ну, именно нырысетӥ классэ, нош витетӥ классэ мынэмме мукет школае мынӥ но, уг ни тодӥськы, но мон паймисько, малы нырысетӥ нунал вал со, нырысетӥ классэ, малы ке шуоно, мыным кут кутазы, выль вал со кут. Ну, атае кута вал, но совершенно выль кутэн мон мынӥ, со кыӵе ке но зарни кут кадь вал, и мон сое туж кызьы ке но данъяськыса, и монэ собере, отын вал Якшур-Бӧдьяын педучилище, кыӵе ке но студент, кудӥз ветлэ вал велосипедэн, монэ пуктӥз велосипедаз но нуиз, соин ик мон сое тодӥсько, кыӵе ке но выль впечатление вал. Со начальный класс вал, мыным со туж сюлмам улэ пыраказелы со кылиз, малы ке шуоно, со вал быдэс удмурт. Вань предметъёс нуиськизы удмурт кылын. Ӟуч кыл но ӟуч литература сяна. Пичи вакытэз тодады вайиськоды ке, со кыӵе мылкыдын? Мон туж сыӵе мылкыдын тодам вайисько, со самой шудо аръёс вал шуыса, малы ке шуоно, ваньмыз вал выль, и ваньмыз азьпалан на вал. И мон малпасько вал, вот сыӵе луоз улон сюрес, и собере вал кыӵе ке но фантазиос, кыӵе ке но вот малпанъёс, та нюкез мон сад каро, та пож вуэз мон дун каро шуыса, сыӵе малпанъёс вал, и собере мон кыкетӥ классысен ик уже кылбуръёс гожъясько вал ини. И соин ик со творчество, со котьку азьлань ӧте, и со пуш сюлэмез котьку то сайкытатэ. Ужаны но, наверно, кулэ луиз со вакыт. Мон тодӥсько, тӥ вазь ужаны кутскемын. Мон туж вазь ужаны кутски, ньылетӥ классысен ик, яке вазьгес даже кукуруза вуиз гуртэ, со кукуруза мертэмме мон тодӥсько. А на собере витетӥ классысен кутски уже валэн ужаны. Малы ке шуоно, мукетъёсыз пиналъёс ужало вал валэн, мон самой пичи вал пиналъёс пӧлысь но, нылпиос пӧлысь но, Озьы ке но мырдэм уробоез, киедэн уробоез бекыртӥсько ке вал, кужмы уггес ке но тырмы вал, всё же ужай. И мон али но паймисько, кызьы анай-атай монэ лэзиз ужаны, малпасько, вот мынам, мон нылпиосмы ӧй лэзьысал шуысал, малы ке шуоно, безопасность ӧвӧл на, кышкыт сыӵе, и, конечно, пиналъёс шуккиськылӥзы, но улон косӥз озьы, малы ке шуоно, ваньмыз ужаны кулэ вал. А табере мынам трудодене 12 аресысен, куке пенсие потоно луиз, справка мыным сётӥзы колхозысь. Мон вазьгес ке но ужан кутски, учёт вылэм 12-тӥ аресысен гинэ. И со справкаез мынэсьтым ӧз басьты, малы ке шуоно, СССР-ын 15 аресозь Конституцие ужаны уг яра вал. Йырады ку малпан кылдӥз, пыриз, сыӵе кин валэктӥз, оло нош, Москвае мыныны дышетскыны? Радио пыр кылӥ мон таӵе фразаез. Вот Москваын лэсьтэмын удмурт, лэсьтэмын университет, Москва университет, Ломоносов нимо, со ведь 53-тӥ арын быдэстэмын вал. И вот отын, пе, сомында кабинетъёсыз, сомында комнатаосыз. Отчы, пе, пичи пиналэз вордӥськем бераз ик пыртӥд ке, котькуд кабинетын 1 час возид ке, со отысь, пе, потоз 75 арес улыса. Мынэсьтым со воображениме туж паймытӥз. Вот табере малпасько сое но, со примерез мон верасько студентъёслы, вань журналистикалэн принципез доступность шуыса. И вот куке вераськом ке, верамы ке, сомында субынэ кабинетъёсыз, сомында со ӝужда шуысал ке, со йыре уг кыльы. А вот куке образ пуктӥськом ке, соку со йыре кыле. Ну вот со мыным Москва университет малпанам йырам кылиз, собере мон куатетӥ классын дышетскыкум, мынам апае со ужа вал райпоын, и солы кыӵе ке но празднике сётӥзы шкатулка пластмассалэсь. И со шкатулка вылын тазьы графика вань, со Москва университетлэн силуэтэз. И вот со милям ӝӧк выламы улӥз, и со монэ ялан ӧте вал, шуыны луоз, азьлань. Собере 10-тӥ классын дышетскыкум ик, кин ке но школа борддоре, коридоре, милям туж бадӟым школамы вал Якшур-Бӧдьяын, и со борддоре лякем сыӵе объявление, ӧтён Москва университет, отын со силуэт, отын кыӵе факультетъёс вань. И вот куинь кыӵе ке но момент мыным луиз решающий, что вот тон отчы мыныны кулэ. Но мон тунаса улӥ на, мынам потэ вал озьы ке но литературный институтэ пыреме, малы ке шуоно, монэ удмурт писательёс отчы пырыны косо вал. Соку куке мон школаез быдтӥ, чапак литинститутэз ликвидировать кариз Хрущёв Никита Сергеевич, писательёс школа бере мыныны кулэ ӧвӧл, соос мед ужалозы нырысь производствоын, соин ик литературный институт кулэ ӧвӧл шуыса, одӥг-кык арлы сое пытсаллязы. И куке уже Хрущёвез палэнтӥзы, соку со литинститут нош ик ужаны кутскиз. Но вот мон сыӵе вакытэ шеди, куке со ӧй вал. И мон соку Москва университетэ пыри ини. А кызьы анай-атайды лэзиз тӥледыз Москвае, пичи пияшез? 11 классэз ке но йылпумъямын ни вал. Кызьы лэзиз? Атае мынам церковно-приходской школаез быдтӥз. Быгатэ вал лыдӟыны районной газетэз. Районной газетэз гинэ лыдӟе вал, малы ке шуоно, отын бадӟымесь букваосыз. Мукетсэ со отын векчи букваосыз, уг лыдӟы ни вал очкиен. И со туж гажа вал грамотаез. Грамотаез, и соослэн туж потэ вал дышетэмзы монэ. Анае мынам неграмотной ке но вал, лыдӟиськыны уг быгаты вал, и мон али но жалясько, малы мон сое ӧй дышеты лыдӟиськыны шуыса, атае но малы ӧз дышеты лыдӟиськыны шуыса. Со гожтӥськыны но уг быгаты вал, подпись но пуктыны уг быгаты вал. Соослэн туж потэ вал, мон кытчы ке но дышетскыны мед пыро шуыса. Ну, собере агайёсы, анайёсы, тӧдьы-тапайёсы тоже дышетскемын вал. Ну, кин, одӥгез гинэ апае дышетскыны ӧз быгаты, малы ке шуоно, чапак со вакытэ, сизьыметӥ-тямысэтӥ классын, выжон понна или тямысэтӥ классэ выжон понна коньдон тыроно вал. Платной вал, среднее образование платной вал. Соин ик ваньмыз дышетскыны ӧз мынэ. Мыным потэ, тӥляд вообще быдэс улонды со сыӵе журналистские расследования. И мыным потэ, со кутскиз тӥляд вот Москваын, ну, куке университетын дышетскиды, сэре практикаос ортчылӥды ни, со, шуом. Мынам со расследованиосы кутскизы школаын дышетскыкум ик. Ага. Малы ке шуоно, мон кыӵе ке но вот сыӵе разоблачениос лэсьтӥ, районной газетын мыным шуизы псевдонимен печатлась. И вот милям кино одӥг пол вайизы гуртэ, и со кино киномеханик басьтӥз, счётъя лэзиз, коньдон бичаз, но билет ӧз сёты. А мон со сярысь гожтӥ. Али мон жалясько со гожтэмме. Малы ке шуоно, ну, киномеханиклэн зарплатаез трос ӧй вал, валамон, солэн заработать каремез потэ, валамон, со раз гожтӥ, и псевдонимен печатлазы районной газетын. Табере мон мукет, но сое уже тодӥзы ини калык, кин ке но. Вот со гожъяське шуыса. И вот мон куке кино вайизы, со киномеханик лыктӥз, тодӥз, примерно тодэ вал ини, кин сое гожтӥз, монэ со, мынам пичи туж мугоры вал, монэ со кияз кутӥз, тазьы но поттӥз киноысь. А мон со сярысь нош ик гожтӥ. Ну и, конечно, киномеханиклы соку кыӵе ке но выговор сётӥзы, конечно, мыным со жаль потэ табере. Мон озьы ини кари, мон, малы ке шуоно, пичи дыръям, ну, Павлик Морозов кадь вал, шуыны луоз. Вот, то выль улон мед юнмалоз шуыса, созэ но, тазьы но недостатокез кызьы ке но шараёно шуыса. Ну да, в общем-то, мынам сыӵе вал расследованиосы кутскизы соку ик, ну, собере берло практикаын, да, мон практика ортчылӥ пӧртэм интыосын, мынам сыӵе вал логикае, мон Удмуртие вуо на, татын вуо на улыны но, адӟыны но, соин котьку но кошкисько вал палэнэ, нырысь ик мон шеди Северный Кавказэ. Отын но вал сыӵе расследованиос, отын нокин но уг дӥсьты одӥг молокозавод сярысь гожтыны, а мон гожтӥ. Мыным тоже вал угроза. Берло шуиз директорлэн, молокозаводлэн директорез, со вал псевдонимтэк, тодӥз, кин гожтӥз, мон тонэ шалияло, озьы гожтӥд на ке, шуиз вал, сыӵе угроза. И райкомлэн секретарез шуэм, вот сыӵе гинэ, сыӵе пичи гинэ но, сыӵе пичи гинэ мугорыз но, сыӵе материал гожтыны быгатэм шуыса. Собере мон отчы Новосибирскын. И вот со Новосибирскын ортчемме малпаса, мон али но жалясько, малы мон сыӵе ичи тодӥсько вал шуыса. Малы ке шуоно, Новосибирск дорын, кӧня ке гинэ километр кемын, гуртын ссылкае келямын вал Кедра Митрей, со отын ик кулӥз 1948-тӥ арын, а мон отын практика ортчи 1965-тӥ арын. Чаклалэ. Озьы но тупаны кулэ. Чаклалэ, на мон тодсал ке, мон отчы мынысал, ведь со дырысь ортчемын вал 15-17 ар гинэ. Мон пумитасал но сыӵе адямиосты, кудъёсыз соосты адӟизы. Новосибирской областьысь одӥг селоысь ик мон пумитай, кызьы одӥгетӥ дивизилэсь командирзэ Овчинниковез, кудӥз тодмо вал Азинэн, кудӥз со 21-тӥ дивизия артэ ожмаськем 28-тӥ дивизиен. Со отчы ссылкае келямын вылэм. И со отчы ик кылем. И вот мон сое пумитай на, сыӵе чебер, ӝужыт, пурысьтэмын. Но мон солэсь умой-умой интервью басьтыны ӧй быгаты, малы ке шуоно, со мар юай, со вераз. А мынам ведь юанъёсты туж трос луыны кулэ вал. Но мон уг тодӥськы вал граждан ожез, Азинэз кыӵе, вот. Мынам тодон-валанэ ӧз тырмы солэсь интервью басьтыны. Со озьы тупаны кулэ вал, дыр, озьы тупаз тӥляд улонды, тани Кедра Митрей но, Азин но. Мон тодӥсько, тӥляд со «Мынам пленысь пегӟеме» книга тӥледын, тӥ сое поттӥды. Вот. Кузебай Гердэн герӟаськем туж трос учыръёс. Да, сыӵе шедьтонъёс всё же берло, конечно, мыным пумиськизы, малы ке шуоно, Финляндиын дыръя шедьтӥ сыӵе повестез, удмурт книгаез, кудӥз нокытын фиксировать но каремын ӧвӧл. И нокытын со текстъёс но ӧвӧл. Со поттэмын вылэм Казаньын, и вот мон Хельсинкиын, вот со финно-угор центрын бугыръяськисько библиотекаысь, и друг адӟисько «Мынам пленысь пегӟеме», Данилов со. И со, конечно, туж интересной шедьтоз. Ну, собере валамон, мон эшелэн юрттэмезъя озьы ик шедьтӥ Гердлэсь тодмозэ, Вера Николаевна Недзвецкаез, кудӥз 20-тӥ аръёсысен ик улэ вылэм ини Арбатын, Вахтангов театрлэн кече выл ульчаяз, и мыным со сётӥз Гердлэсь кӧня ке рукописьёссэ, книгазэ, и соин ик со отысь ик валикъёссэ, кудъёсыз Можга районысь, отын гожтэмын фольклор кырӟанъёс, и отысь ик шедьтӥзы исследовательёс, куке расшифровать каризы Гердлэсь куаразэ. Отын солэн, Гердлэн куараез гожтыса улэмын Арбат ульчаын. Вот со паймымон. Туж трос лэсьтэмын тӥледын, туж трос. Ну, мон трос аръёс ӵоже, зэм ик но, улӥ утчаса репрессие шедем писательёс сярысь, и «Ӵашъем нимъёс» книга со туж кема лэсьтӥськиз, и сое уг но потто вал, то планэ уг сюры вал, и уже дырыз но кадь ортчемын ини вал, и шедьтэк шорысь мыным Михаил Федотов жингыртэ, со ужа вал редакторын издательствоын, шуэ: «А тӥляд ведь рукописьты вань, «Ӵашъем нимъёс», вае сое». И со кызьы ке но мон вайи, со чаль гинэ соос поттӥзы, со книга вот озьы кылиз. Отчы 34 писательёс пыремын, соослэн биографиоссы, и со книга сьӧрын, конечно, трос кужым, со книгае трос кужым понэмын. Тӥ вотэсын но улӥськоды? Мон журналист сяна лыдъясько но, мон писатель шуыса, писатель ответ сётыны кулэ вань юанъёслы. Шуом, со ӧвӧл ке физикая, математикая, но общественной улонъя солэн котькуд ужпумъя, котькуд темая луыны кулэ ответэз. Со понна со писатель. Солэн сюлэмыз бугыръяськыны кулэ котьма ласянь. Малы ке шуоно, со малпаське туала адями сярысь. И со мед со темаез тодоз шуыса, со ачиз улыны кулэ вот общественной улонэн и малпаськыны кулэ котьмар сярысь. Сотэк со, солэн уз лу гожъяськемез шуыны луоз. А нош тӥ ӵем-а уд тупаське пиеныды Алексеен? Со мукет поколение, солэн аслаз характерез, да, ӵем дыръя луэ озьы, малы ке солэн аслаз позициез, и куддыр тужгес но решительной, но мултэс решительной шуыны луоз. А вот осторожностез уг лу, ну, валамон, собере. Соос ичи лыдъясько, монэным ӵошатыса. Соос смартфонын пуко, смартфон сётэ интернет, вакчи информациос. Адями ачиз будто ке зэм малпаськыны кулэ. Но мон студентъёсъя но валасько, соос ичи малпасько улонлэн, улонысь учыръёслэн причинно-следственной закономерностьёсыз сярысь. Кызьы одӥг факт мукетыныз герӟаськемын, кыӵе соослэн подоплёказы, ичи историез тодонзы, соин ик кыӵе ке но соослэн мукет ӟечлыкъёссы луыны кулэ, оло, луозы, но вот адӟом, кызьы азьлань мыноз улон. Али мар бордын ужаськоды, мар возьманы кулэ милемлы тӥлесьтыд, кыӵе уждэс? Мон ужасько тросгес удмурт литература бордын. Но милям уг тырмы удмурт журналистикая дышетскон книгаос. Удмурт журналистикая асьмелэн ӧвӧл ужъёсмы. Вань ке но, соос туж описательноесь, соос ичи кужым сёто визьлы дышетскыны, соин ик мон али гожъясько удмурт журналистикая сыӵе очеркъёс, статьяос, гожтӥ ни мон удмурт календарь, кудӥз бордысен кутске удмурт журналистикалэн историез. Со, печатласько мон соосты журналистика факультетын МГУ-ын, отын сыӵе сборникъёс пото, гожтӥ мон войнаысь ивор сярысь статья, «Выль гурт» Глазовын потӥсь статья, али гинэ потӥз со, соин ик мынам азьпалаз удмурт литература сяна поттэме потэ удмурт журналистикалэн историезъя книга. Мынам трос шаржъёсы, эпиграммаосы. Потэ сыӵе книга поттэме эпиграммаосын, кытын удмурт литератураысь, пародиосын удмурт литератураысь ваньмыз отчы мед пырозы, удмурт литературалэн со сяжъёс пыр историез мед адӟиськоз шуыса. Ваньмыз мед пӧрмоз. Туж учкеме потэ шаржъёсын книгадэс, уждэс. Тау. Тау. Вот, туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Тау. Туннэ куное вал Александр Григорьевич Шкляев. Выль улон сюресэн, выль куноен тодмато арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.